Lalu nyan teupeue kepada Allah. Ateueh meuntah rahmat nikmat dan karunia nyan, juga taufik dan hidayah nyan, juga kesempatan nyang ka masa nyoe mantong disediakan oleh Allah Subhanahu wa Taala kepada geutanyoe bandum. Maka hendaknya kesempatan nyang geutanyoe dijadikan sebagai ruang untuk menambah ubudiyah tanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala tentang ajal menuntut tanyoe bandum. Selanjutnya, selalu beri salam meunatuh kepada agama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada para sahabat beliau sekalian. Yang ulôn mulia dan hormati, gurée bandum pengurus masjid, panitia pembangunan masjid, pengantara khatib, dan istimewa kepada bandum gurée tanyoe nyang na sajan tanyoe pada pemerintahan mulia nyoe. Khususnya pula teristimewa kepada bandum para jemaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah, sebagaimana tanyoe ketahui bandum, salah saboh daripada sekian banyak hikmah Allah menciptakan tanyoe selaku manusia, nangku salah satunya untuk meureumpok atau tanyoe takeunong peubuet ubudiyah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Untuk taberibadat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka ibadah takalon sagoe-sagoe, maka na lhèe boh macam ibadah nyan. Nyang peutama, ibadah badaniyah. Ibadah nyang teuikat ngon tuboh, hana teuikat ngon hareuta. Seuhingga antara ureueng kaya ngon tanyoe ureueng gasien, santeut bak peugöt ibadah nyan. Santeut wajéb bak ibadah nyang wajéb, santeut sunat bak ibadah nyang sunat nyang meuikat ngon badaniyah. Pakon? Kareuna bak peulaku ibadah nyan hana meukumat ngon hareuta. Seuhingga hana deuh hai ureueng kaya ngon tanyoe ureueng gasien bak peugöt ibadah nyan. Sebagian daripada aturan ibadah badaniyah itu tidak boleh diwakilkan kepada orang lain. Hanjeuet tayue boh peugöt ibadah nyan bèk. Seuhingga duek kaya that ureueng, duek that ureueng suboh, hana sie upah seumayang suboh bak ureueng laén. Han glah suboh nyan. Tanyoe ureueng gasien payah beudôh seumayang suboh, ureueng kaya that pih payah beudôh, hanjeuet upah suboh, aturan lagèe nyan. Sebagian daripada ibadah badaniyah nyang laén puasa. Hanjeuet sijuga tapeupah puasa laén lakoe. Sebagian daripada ibadah badaniyah lom kaul. Tanyoe tukang kaul hana meukumat gob ngon kaul laén. Boh tameukaul nyan keu glah buet droe, adoe keu glah buet gob. Cara aduen keu sakét, rot takheun, geuteubiet keu Allah beupuléh. Lôn seumayang hajat dua rakaat. Ateueh soe keunong hajat, ateueh lôn kheun kaul, kon ateueh lôn sakét watèe puléh. Neubi nyang dibri Allah, beulewat. Bah meunyoe lewat lôn meuseudeukah, teumèe tarusak meuseujid. Soe tukang meuseudeukah, tanyoe tukang kheun, kon ureueng nyang lewat. jeuet ék kaôi tanyoe ateueh punduk gob. Óh lheueh kaôi na ureueng sakét, watèe puléh nyang ka peugah teuh, ilôn nyan sakét droe saya, ngon óh geuh, rot lôn kheun, badan-badan nyang puléh nyan meusti kaméng, han sah kaôi nyan. Sehingga ureueng sakét nyang ka puléh nyan wajéb geusie kaméng? Hana. Karena nyang geukheun deungon kaôi atau definisi daripada kaôi, iltizam ma yaltazim fi nafsi fi taqarrub ila Allah. Wajéb barang nyang hana wajéb ateueh droe, toe ngon Allah. Jadi kon toe ngon Allah, tapi toe ngon kaôi nyan ngon Allah. Jadi, han geunoe ngon tanyoe kheun kaôi. Kadang-kadang lam masyarakat tanyoe mantong le. Kebiasaan jih ureueng inong, ureueng jak bak angon, ureueng nyang melahirkan, hana item pui-pui, kheun kaôi tu nyan. Leubeh lé Allah kaôi, nyang watèe teungoh trok seumayang hajat mai, ibarat kan. Seumayang gob. Droe seumayang. Han keunong seumayang gob ngon tanyoe kheun kaôi. Pakon? Karena kaôi bagian daripada ibadah manusia. Na model ibadah kon badaniyah, maliyah. Ibadah nyang meuikat ngon hareuta. Nyoe ka beda antara tanyoe ureueng gasien ngon ureueng kaya. Pakon beda? Karena meuikat ibadah nyoe ngon hareuta. Lagèe contoh ibadah zakat. Nyan ibadah zakat han keunong bak tanyoe nyang jeuet padé nyang rijal. Ibadah zakat han keunong bak tanyoe meukat lontong nyang han trok nisab zakat. Pakon? Karena ibadah zakat itu ibadah maliyah nyang meuman hareuta, hingga nyang keunong ureueng-ureueng nyang punya hareuta nyang sampai nisabnya. Tanyoe nyang hana hareuta trok nisab zakat, han keunong ibadah nyan. Na model ibadah, ibadah maliyah ma'a badaniyah. Ibadah nyang meukumat ngon badan, juga ibadah nyan meukumat ngon hareuta. Hingga keudua-duanya beuna, baru keunong ibadah nyan. Keu ibadah nyan, ibadah haji. Nyan ibadah haji meudua boh barang, keu meudua boh barang, bak badan meuikat, bak hareuta pun meuikat. Sidroe ureueng seuhat that gobnyan, buet cit gobnyan cit geupeuék-ék lagèe, geumat lagèe, geumeunang teuga. Tapi péng hana trok keukayaan, hana wajéb haji, hana wajéb haji. Atau sidroe ureueng kaya that, tapi gobnyan ka meuleumeh lam taéh, meuteupeubeudôh hanjeuet lé. Na keunong wajéb haji? Hana. Kon hana hareuta, badan hana seuhat. Ureueng bunoe kon hana seuhat, hareuta hana. Nyoe meunan meudua boh badan, meuikat baru keunong wajéb haji dan juga syarat-syarat nyang laén. Nyang kana peugah, bandum-bandum jeunèh peubagian ibadah nyang ka lheueh tasampaikan tadi, pajan baru jeuet ibadah. Seumahyang, pajan baru jeuet keu seumahyang. Puasa, pajan baru jeuet keu puasa. Haji, pajan baru jeuet keu haji. Zakeuet, pajan baru jeuet sah zakeuet. Mandum-bandum ibadat nyan baru sah mulai bak phon. Meunyoe mulai kon bak phon, sampai maté hana jeuet ibadat. Meunyoe taboh contoh seumayang, bak phon seumayang nyoe. Ayat mulai. Pat phon seumayang, bak peusiap droe ngon sép syarat untuk tatamong lam seumayang. Nyan bak phon. Kon ureueng nyang hantom seumayang barokon, watèe na phon seumayang lagèe phon keuneuk kawén aneuk miet, keunong lagèe keuneuk beulangga, keunong geutiyah jak meuseujid, nyan kon phon ureueng nyan. Nyan meunyoe lagèe nyan cara phon ibadah, sampai meuninggai ibadah, sah ibadah. Pasti phon nyan akrab keu habéh-habéh jih. Bak titik nol lé laén. Bak titik nol lé laén. Bak bicara keu ahli tanyoe. Bak peusuci badan daripada hadas ubit ngon tungai seumayang. Bak peusuci badan daripada hadas rayeuk bak mandi junub. Bak peusuci badan daripada najih bak hadas najih. Nyan keuh ahli tanyoe. Beuahli tanyoe. Bagian meunutup aurat lam seumayang, toh aurat nyang wajéb tatôb. Meunyoe teukeudi reukat dua bajée, taruku paki bateue Tuhan, deuh takalon sidroe teuh, watée taruku atau watée tasujud, reukat dua bajée bateue Tuhan, harôh na ahli lé. Kadang-kadang pun taseumayang bayu, cukup that buka aneuk bajée nyang ka taku. Hingga watée taruku, meunyoe tadi keudroe, deuh takalon sidroe. Nyan sampai kiamat hanjeuet seumayang. Hana ahli. Peue phon ubak boh. Meunan ka leuntée dan siap leungkap syarat untuk tatamong lam seumayang. Ka tatamong lam seumayang deungon takbiratul ihram. Nyan beuna ahli lé baca-baca bacaan rukun lam seumayang. Limong boh rukun seumayang nyan, rukun qauli nyang limong boh nyan, ahli bak tabaca. Takbiratul ihram beutôi bak tabaca. Surat Fatihah bak tabaca makhraj huruf nyan. Wajéb tajaga bak bacaan nyan makhraj huruf nyan, tasydid nyan, idgham nyan, mad nyan, wajéb jaga. Hanjeuet iminat mat bak teuntang kon mat. Hanjeuet gadôh tasydid bak nyang iduek tasydid. Hanjeuet gadôh makhrajul huruf. Wajéb jaga. Óh lheueh tabaca Fatihah, meurukuk, tahiyat, beutôi baca at-tahiyatul, bék at-tahiyatul, hana jadi ka ha. Nyang meunyoe mantong baca at-tahiyatul nyan sampai kiamat hana leubeh seumayang. Meurukuk qauli seulaweuet. Meurukuk qauli seperti tadi. Limong boh rukun qauli nyan wajéb baca beutôi. Nyoe keunoe mulai ibuet ibadat, baru jeuet ibadat bak phon. Meunyoe mulai kon bak phon, hanjeuet ibadat. Ka teungku, bila memang ka lheueh mulai kon bak phon bagi, meunyoe peureulée beutôi, akai. Hana cara laén. Hai ka trép lé teungku, ka trép lé lagée nyan. Nyan duek tajak geuduek. Hai teungku, di kana baru beutôi memang dalam di awai trép. Nyoe sama lagée tajak bak khanduri bak saboh daerah nyang hantom tajak tu. Rot tajak, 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 cok lagée di sana takoe di mana tu. Tapi ureuëng piôh dah tanyong tu, teungku, ilôn lôn nak jak kampung pulan, hana rot tajak. Geukheun lé ureuëng kat nyoe nyan, "Oh, ma, teungku, ka jiôh that nyoe, idéh bak simpang jih gunong lewé gunong. Ilôn lôn cok jalan ni." Takheun keu lagée, nyoe oh noe ka jiôh, ka jiôh, silap nyoe lagée hari. Nyan jak dikeue ya, ka leubeh nyoe. Karena meunyoe hawa walaupun barangkapan, mesti ada. Mohon kepada Bapak Ibu perhatian. Segera kita baca rukun wal khutbah dan langsung kita kerjakan sembahyang Jumat, mengingat na salah satu daripada